Ini Bunda jual nastar, harganya 65. Kalau yang coklat ini harganya 40. Ya, seperti biasa hidangannya sangat sederhana. Ini untuk bertiga ya, karena anak Bunda ada yang di Surabaya, ada yang di Malang, ada yang mondok, ada yang kuliah. Jadi ini cuma bertiga, saya, Pak Su, dan anak putri saya. Jadi bertiga, makanya porsinya ya sedikit ya. Ya, sambil lihat-lihat hidangan yang sangat sederhana ini sambil menjawab pertanyaan. Ini ada yang tanya, Bunda, kalau demam itu penyebabnya apa, Bunda? Karena semenjak Ramadan hari ke-5 itu demam. Apakah gara-gara minum es? Karena selama Ramadan itu dengar adzan itu langsung minum es. Panas, meriang. Jadi kalau secara akhlak, demam itu karena khawatir berlebihan. Jadi orang itu bukan khawatir berlebihan hari ini langsung demam, ya enggak gitu. Ya seperti orang batuk itu, nada suara tinggi, penuh emosi, enggak langsung batuk. Beberapa hari melakukan seperti itu lagi, dicatat sama malaikat atid. Dalam beberapa hari lagi nada suaranya tinggi lagi, penuh emosi, dicatat lagi. Nah, kalau sudah sampai kotanya, maka akan mengalami sakit. Jadi orang-orang yang sering khawatir berlebihan, itu kalau tidak tensi rendah ya, tensinya rendah atau demam. Jadi kalau balita tensi rendah, itu sangat jarang ya. Kalau demam itu biasanya sering. Kalau balita itu demam, berarti ibunya atau ayahnya khawatir berlebihan. Nah itu, ini tanpa es ya. Kalau Pak Su suka yang tanpa es, kalau Bunda suka yang dingin. Ya ini ada yang bertanya, Bunda, aku beberapa hari ini nggak nge-YouTube karena pilek, batuk, pilek, panas. Apakah gara-gara minum es? Ya Bunda, ini kalau berbuka ya Bunda itu langsung es ini. Jadi kadang-kadang masih kurang dingin, ditambahin lagi es batunya, pokoknya harus sangat dingin. Itu kurang puas ya kalau nggak dingin. Ya alhamdulillah nggak ada panas, nggak ada flu. Jadi flu itu melihat lingkungan nggak cocok, itu jengkel. Jadi hidung ini berhubungan dengan lingkungan. Selama melihat lingkungan itu nggak jengkel, ya insya Allah tidak akan pilek. Jadi pilek itu sebenarnya bukan dari minum es ya. Jadi apa-apa yang sudah dihalalkan oleh Allah jangan disalah-salahkan ya. Pilek itu melihat lingkungan nggak cocok, jengkel, nah itu menyebabkan pilek. Atau berpikir berlebihan, nah di daerah hidung itu jadinya keluar cairan ya. Orang Jawa bilang umbele meler. Jadi keluar lendir terus, itu akibat berpikir berlebihan, di daerah situ kan panas, akhirnya keluar cairan. Nah sunatullah seperti itu. Jadi kalau ada yang mengatakan ini karena sering minum es akhirnya jadi pilek, enggak. Seperti batuk itu nada suara tinggi penuh emosi. Jadi orang itu melakukan nada suara tinggi penuh emosi itu ya enggak langsung batuk. Beberapa hari melakukan seperti itu, nada suaranya tinggi, dicatat oleh malaikat atid. Beberapa hari lagi melakukan terus. Kalau sudah sampai kuotanya ya akhirnya batuk. Kalau belum sampai kuotanya ya nggak batuk. Itu ada madu ya Bunda, itu kalau berbuka jarang minum madu, tapi es. Tapi kalau untuk sahur itu biasanya madu atau jamu. Ya mudah-mudahan videonya ada manfaatnya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.